Assam Regiment ta police pa damna lai chu na. Amaho, ana sim ve ve a na. Ni ka mo na, na ka min na ke. Ama chu akipu, akipu. Bye bye. Iche dam lha bo, nupi ho chi si mo ta hi. Bangti min bol ha ha bol lai doh lou le. Hopna ti di ham, hatlhanna ti di ham, ahilou le kipatna diu in, kihou dinga ka pau, ka pa Thangsei in phat patna din taona in bol, in manpiu le ti chu ama kan kou in ahi. Ka hung kon nau le ka hung kit na ding u, ka damsung nikho, tunia jong ka tute meldei um le kipa um tah, tute hung sung, hung tou sung ni, i nu naopui le i jakai kin ho le man kin ho, i jakai a got nau. Ni lha khom jousen, ka hung kikhop tup kit uva, ka program u kahin pat diu toh, ka hon in Lhagao Theng mapuina nei chan peh kit uvin, nei puina chan ho va kipa thu seiyin, Huhhingpu Pakai u Jesu Christa mina ka hung tao u ahi. Hijongle tuin, eiho insunga dinga, tuni tu le chate ho nang kalson nau, thil ijakai jouse, ka haosapu ahi, chutah le ka upau ahi, thil jouse ijakai ahi, hiche hi mel le mol hanang ipi hijongle ama in phat ahin lah ahi, gom thet thet a ibol diu ahi, tuni nikho hi kisot seilou ding ahi. Hichun tuhin ama phat kahin pe ahi. Pung khat a chu pat thei tan ahinla, ka kisukhom hah kei uvin. Tuchun kahung kimna nau uvin. Hijongle program hi email jong min nai deh lou ahi jeh in kinoh pou tin. Khatna a janlhah in mi themcha lah kana sei tan. Ahan hi insunga mi unu ana hin. Tuchan gei hin aman le amol ati khum vangin jong insunga hi unu hi nang anai pon. Tute jong abonchan pute ngaithei na koi jin. Anina a meithai nung chagat nunga jong man le mol khumpi dinga abepa lamkaina a atepu ding dol, aupau ding dol, atu ding dol jouse mit le mai kikima nan kilhonpi uva, ipu ipa custom a man le mol kikhum thei le nao kipui thei a, katupa Hemna pa umlou nunga jong ucha che jong leu hen, Gogo te a dinga pu, mi pu hin dol in, Gogo insung mite le anite, atute dol, apalen te dol, akang te dol jouse chunga kipa thu kasei e. Damlai nikho hi, ikipoh tuma kingailut le chi hinlou e bou e. Hichun nan gimbol hiu hiu dan u hi, anaonu kachanu hin, insung mi koma hi, sei le sa, asa kha hi kadam ti hi, kakipa dan kaphondoh hi. Alang, eini toh nang uva le, ahisap hah lheh jengin. Ikaito mo le va, ikaito kit le lhing kit lou. Chuphat chun ka u chacha uvin, kan sutuh nana uvin tua hi, nalah uva phon thei dinga, kan boldoh u hin. Papa pa in, Hemna pa pa in, dangka 8000 akhum in, kapan, Pa Konkhun, kai thei thei na kai. Ahile, hichu ken kahe heu heu vin. Ahinla, Hemna pa pa ben hen nalai le kanop ding hin. Kei jaolou pan kahe katin kisei ngam talou. Chuphat na chu helou ngan changin pang tau te ta. Tuna hi ibol bol hi damsung record din. Ko do pa min pi ta. Paokholun, Mangkholun le atu achan het ding atu nai phon ding ahi ta. Hichu khang kibasam tina hin na. Akhumpa le anepa in tuna 8000 chu iti kakai lhon ati sei thei talou. 8000 jong tuna thah kai kit diu ahitai. Ahin, hiva hin, u le nao in ana ve uvin lang. Suhtoh boltoh khat chung kibol ahitan. Che jo le, bepa na che pu le ngai in tin. Mangkholun jong tam na chan man la mol se hung pang na tin. Chanu, Nengkha, man le mol chungchang thu kati e. Janglhah in silpi hoisel khat nan kai jiuvin puten kipah tan kasang tauve. Khankhodol in ameikhai, khipa chang, khipi chang khat aum jin chu sil khat akisang e. Ahile, hiva hin iu hi, upate hi sil 10, silpi ni lamkai sil 10. Hichun sil 10 lah a chun, janhi nan po sum 10000 ni lah a chun 10000 chu silpi ani nan akila. Ahile, papa pa le kapan, nang ka 8000 iti kahet talou jin tuna thah kai diu ahi. Hiva chun janlhah nan po 10000 chu toh. 10000 ni. Lou lou ve. 10000 silpi a kati. 10000 chu toh sumkhum masa 8000 chu. 18 na um e. 18 chu sil gol nga in akikai in, 3600 gu min. 3600 gu min sil nga in akikai ahile, ameikhai toh sil gup na. Api ni na toh sil sagi na. Api le lamkai toh sil get. Na thei nau chu na. Sil get chat na khum doh uve. Ahin, sil 10 na te hin, sil khat ti kan te te ye chun. Hiche sil khat chu Mangkholun, na chu na. Mangkholun hi apute a konin anu man sil ding chu ati kan tai ti heu toh. Ahile ijat um tai. Khat bou bou hi ipu ipan man abona kin hi jou lou te ji uva chu na. Damlou sil ati u chu. Man thu ahin. Hahat kum 80, kum 90, kum 100 adam a. Katupa uvin, kanu man khat kiba ti asei tokah a chu. Hahat man thu hi akisei tapoi ti hetau toh. Hijeh a chu tuna hin nulam jong achop. Ajipa umlouva nulam chom chom a hi kit ta chu. Chu Pathen khankho neite, Pathen lungset chate jeh uva chu. Aumlou um talou jongle. Ikhang uva ikhankho kisubei lou ahi. Hichun tuhin, Lulun hin, Gogo hin, nanu kum 100 val jat adam jongle, tua sil khat di kisei lou ti. Ahin ta leiset a thilou theilou, nanu umlou nung le vang, tute kouna kinei ding ahi. Lulun a ja um. Hung lou ha. Te va. Tuna hi kipui toh man khom i kop diu va hi, i tou khom dil dil u ngai ta. Hichu man le mol thu i sei nau hin kin, kan hi ka dong nei le. Kongbo, tucha, Paipe, Henten, Nungten ho chu, hiche 8000 kum ni chun ka posah ti chu, confirm ei kit jin, tuni hi ju phu dingin vang, ana kinem tei uvin. I 8000 kikai tuni bou ve. Ti chu khankho ten, pu le chan hon gel uvin lang, hiche hi, i kaitoh chat nau hi, pepa in hung la hen lang. Man jong hi, akithah ni le kitam thim ta, record ti bol thei nung uva hi, record chil chil ngai in. Hitoh kilhon in, kapa in, Pastor pu in, thil khat na bol chu, Longkai khat le Paipe le tucha hin, nam toh. Ahinla tunin, Lulun in, Lulun le an neipi hin. Ka u hi kanei lal lai, ima kanei lou lai tah jin nei jin, khankhon kan jong le, ina pu ding, u le na mu dum lou ding ati in. Tunin le almirah khat naote ni kan hung kilo. Chabi nan pi thon ta na. Anina a, U Seikhohen, kondohna u seisei u chu. Tuin, chunglam a man pi jeng no, amau la, chang ding ahi jiuvin. U Seikhohen ten, bel khat, bel kilha khat akan uve. Tunin ha hat. Abana, keiuvin jong. Tulai bel hang hang chang i ha kan, akoi nom tapon. Ja le jang khai khat. Hoi khat kan kan kit uve. Mo lom ni le, mo lom ni le. Chubana, Pa Hemjang. Tuni thempu pan jong. Family in bel khat kan aman hung tu pai pai le phan te. Tuni va kipe hi, ina pu tete hung chang hi. Hichan chun tin conduct pan he ding chu nulam kiti chu group ni um e. Nulam ho vei ni pansan ko ngan te. Nang conduct nei jing na ban chun. Man le mol chungchang a, upa hin adol a, tunia kachanu kanaonu man kakai nau hichan chu tan te aban, te pan mo tu pu ta. Ka pau, mun khat kasilpi nom uvin. Tunia dia keiho dia chu insung khat hijongle, thempu, houbung sunga dia, mipa khat nahin. Ipi jongle tunin insung miten, hung kalsong tu le chate ho, thilpeh nom khat kanei nom uvin, tuin, kajite ho sese chu hung uvin tin, amin hung kichai uvin tin, chule thilpeh chungchang, thilpeh hi ho hi, hung gamkon te ho hin pe le ti chu, kaloi kajite ho kanpeh lou den ahi. Pan pei nga lou ding kating kipa uvin Pathen in, tuni nikho te ho, numei, nulam chat toh, naote toh mang thei dinga. Pathen in hitabang sat phai ti jeh uvin, Pathen in Pathen thangvah u hitin. Pasal langa hin pan masa inge. Pu Ngothang ati a Pu. Thang ati a Pu. Abana Pa Hemthang, a upa. Abana Pu Haosapu Thongkhopao, Chief of Aijalon. Aban, khanin ala thei pi khanin hung la hi. Abana Pu Jangngam, Satinlhun napa, mi upa. Abana Pu Haosapu Otkhopao, Chief of Aijalon. Songdo. Abana Pa Thangminlen. Pa Thangminlen. Abana Pa Lunmang. Abana Pa Letso. Abana Pa Thangzalam. Letso na. Letso, Pa Letso. Abana Pa Thangzalam. Abana Golhangmang Khulun. Abana Pa Henkholal. Pa Henkholal. Abana Bepa. Color to kito chat dinga. Abana Tubulpa. Tubulpa. Ita chan ha chu tam tam ke hi lo ha. Abana Pa Jangginlal. Abana Gothang Thangchungnung. Abana Pa Seithang. Pasal langa chan chu hitan tin, thilpha kabolna tun numei langa veu te. Nu Thinning. Abana Nu Lhingnu. Abana Nu Ngangai. Abana Nu Nemkhoning. Abana Nu Lamneilhing. Abana Nungah Hoineichong. Abana Nu Lamchong. Nu Lamchong. Alapi thei khat ne, ama hung lou le alapi thei khat ne, Nu Lamchong. Abana Nu Lamsi. Abana Nu Hatneo. Abana Nu Lucy. Abana Nu Lhingboi. Jang ha mel kimu lou, tunia tubul pa kimu lou, tubul nu jong kimu dan e. Abana Nu Lheithieng. Nu Lheithieng. Lheinem, Lheinem. Abana Nu Lheinem. Min ve pe vo ka ngah lou dan. I u kina pon ki ve pa sa. Abana Nu Mangkinnei. Nu Mangkinnei. Abana Nu Lhiukhuchin. Lhiukhuchin. Abana Nu Dimkhulhing. Aka chel la ha na mu khom na na mu lou, tuna na bon na na mu hi. Abana Nu Lamjakim. Nu Lamjakim. Abana Nu Tinkhulhing. Nu Tinkhulhing. Abana Nu Nounu. Nounu. Na la pa na nounu chu a lim mel chi ni ve on ta ke. Abana, Bouninghat, Mounu. Mounu a choi na mo. Chi chun ni to hi a na, a mo a sei, ka sei ngam lou din kisei. A chun ni khon jou nai lou in pi tho tho liu he. Kipa umin, thilpha kabol nauva seigel. Akipuipa kahai kin. Tin, hung ding doh in tin, api teni in hin von han le na. Ko lang do tai la. Kipa umin, thilpha kabol nauva seikhel, seibar um le Pathen min in kingaidam ute, keiho phat chu ichan chu hitante. Paneopa chapa in, ken jong kasopinu thilpeh nom kanei e ti jeh chun ama kapeh te. Ale, hung a kisem mang kit ta. Tu chunga hi, ka unu, kithana kiti le nunam chomna. Tina, kei jong kahung thei jeh in, kakipah in, kei jong dama kahung lhun a, nangho toh dama ikimaito uva hitobang program iman thei jeh uvin, kakipah in, nangho jouse chunga kipa thu kaseiyin, keiho jong le panpi phatthei eipeh uva, ipa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Ka unu hi, keiho insung thu hi kisei le sauvin tin, chulong chu hin sei tapong katin. Keiho hi apa chilhah a dinga, aneopen pa, cha lah a alaipen. Kei kahung lou le ahung ding umlou ahitai. Kasopi ho hi. Kanaopa jong athitan, kaupa jong athitan, ahile tu chunga jong hi, na kei jong dammo veisia, lou le ai toh, lou le ai neh ahita chu, hinkho manga dammo sasa hung vaikon doh kahin. Pathen lungsetna jal in, ka unu, ka upa in hitobang kin agon hon a, kahung lhah thei jeh in jong Pathen kahin thangvah in ahi. Anu neo non an kan pi. Ei tai. Chule, iti lha tam. Ka naopa KKL a thipa chu Hopu Neo. Moreh a YouTube a mu diu. Ama jinu. Chule ka naonu, kinu anu. Tua ATC a. Pangpa ATC volunteer command pa jinu ka naonu. Chi behseh neocha jong le. Ka pe nom e ti a chu amaho jouse chu hung dinga, hung kahi ve, keiho gam la kahi ve, kahung jou pouve. Na kei hi, in sotdoh na u hi. Tuin ang kong kon ke be pa phak a viam kan tikit in ahi. Jan nilhah a chun, kipi hen lang hile, jan noiya chu, jan khang noiya chu, hung hon lou ding ahi jeh chun, tu sun phat, ti taite, khovah phat ahin. Amani atahsa tah a vepi ding kanop jiuvin, jan lha chun, amani hi, kahin gonpi tapouvin, aum hana hile, tu hin amani asa tah a, vepi ding anop jeh chun, nei hung dindohpi hon in lang, Ni Nemkhomong, Nemkhochin le Mongkhoning. Jan nilhah chun nani na, na hulu leng na, na kive kha lou diu chu. Ding khut ani. Ding da, ding da, lim na kila du. Ding na hon ta. Tuin, thempu Pa Hemjang in. Tupa ahi. Kakan sim kate. Semtilbu. Bung 49, chang 22 a pat ni khat kan sim ding ahi. Hi thingbah ga phatah, tuinah phunga thingbah ga phatah ahi. Abah hon jong pal akhokhel tai. Napanpi ding nahingpa, napa Pathen le phatthei naboh ding hatchungnung pa ahin, van chunga kon phattheina tintang le noilama thutah a kikhang phatthei tintang toh, noibu le ngaobu sunga kimu phatthei chengse toh kikhang ding ahi. Jakob bung 1 chang 17 na. Thilpeh pha jouse le phattheina chamkim chu chunga kon ahi. Pathen in athu hi Christian chate phatthei bohpi hen lang, ho thum toh. Tuna pute keiho koma singsela sathana toh naopuina nang kop nau hin, lungthai um kasan, kipa um kasan, hichun katupau Lalgoulen hi Pathen in phatthei boh intin, lekha lama jong Pathen in hettheina pe hen lang, tahsa damtheina pe hen lang. Anu le aute ho lungtoh ding le khonunga dinga pasal phatah hung sohdoh dingin keiman, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin katupa hi phatthei kaboh in ahi. Anu jong lungleng vai louva, lungleng louva, achate hijat ahin semdoh na hin, Pathen in anu jong umpi jing hen lang phatthei boh hen ti chu puten vang kaboh nau ahi e. Chan chu hintin, taona in mang tang kate o. Hatchungnung Pakai, tuni nikho hi akidang e Pakai, tilou ding, sei ding dang aumpoi. Hichu mihing lunggelna, pasal in adalha insung chu chavai ding le mahthah dinga mihing in akoi lai in, nangin kachanu a na umpi a, insah lang a tepi tepu te ho toh Pakai kitoh tah a hinkho mang tou peh a, tuna na phattheibohna ga angkoi a pasal dalha ta jongle, chanu melhoi tah le chapa melhoi cheh thum toh tuna pute la inpi sunga, puten sunga hung vahlut thei a, phattheiboh pa Pathen kakipah uvin, namin loupi katangvah nahi. Hepa, nidang lai in tamtah kana sei u hijongle tuhin gospel kha ngai tah ding Pakai, akibol ho jouse hi lunglhaina le kipah tah a chai thei nei koi ding jong namin loupi kathangvah kit in ahi. Ngailutna dim hing jing Pathen, kachanu Hahat hi meitha hijongle, na Bible a meitha ho tungdoh pa Pathen nang nahi jeh in, Hepa, Ruth jong chu meitha ahi, Naomi jong meitha ahi. Ahivang nang nadalha poi. Christa, vannoi huhhingpa penna nu ahung hitan ahi. Pakai, kakipah uvin namin loupi kathangvah e. Hitobang chun kachanu Hahat jong hi, Pa, miho lah a seiset le damna kailouva phattheina boh chate ho chunga kingai tah jeh in, nangman nachate ho vet tengle lungmonna lhamonna pen tin Pakai nalhamonna kathumpi nahi. Hingjing Pathen, lungset tah in apasal khel a, nangma lam ve jinga, akalsonna ding ho jouse, akhut ni chun ding ho chingthei tah ve jinga lamjot jing ding jong nalhamonna le Pakai naphattheibohna kathumpi kit u nahi. Man le mon lama tunin puten, Menkhum le Naopui, Nulamchop ti hi tunin Hahatna dingin achaina tobang ahitai. Hijeh chun Pakai hichan geiya phatthei eiboh pau nang le namin loupi kathangvah nahi. Lungset them Pathen, tunin ankoten imacha Gogo anpui kit nalai uvin nang se hi phat masa napui u ahitan. Tunin keihon puten imacha bolpeh thei kanei pouve. Na Bible thenga phattheiboh kiti chunglanga kona hung ahi ti hi kamu jeh in Pakai namin loupi kathangvah nahi. Hepa, Jacob chate lah a 12 na pa chu, 11 na pa chu Pakai, ipi itia vangboh chang ham, khonunga loupi tah tundoh hung ham, anu apa lung ato jeh in, Pakai nangin Joseph hi anea pat nadalha tapon, manga jong alet ding dan le, ana khonung teng le nasatah thilbol thei ding dan nangman nahetsah tou peh tan, achainan Pakai nang Egypt gam pumpia lengin natungdoh nahi. Hijeh chun thingbah jouse khokhel Joseph tia na Bible a kasimdoh hi, hingjing Pathen tunin jong katupau Gogo hi phattheiboh inlang, lekha simna jong chihna henna gil pe in, tahsa damtheina pe inlang, Pa Pathen, lungset tah in alampi ding jouse Pakai nangma gin jinga kal asona, nangman khonung teng le pasal phatah hung sohdoh dinga phatthei naboh dia tuna ninga kataopi u ahi. Anpi uva kachanu le katupa dinga phatthei naboh ding hiche maicham in khona kalhan u ahi. Ijakai nang loupina hung chang in tia, eihuhhing Pakai Jesu mina nahenga kahung tao u ahi. Amen. Thempu pa chunga jong kipa thu phonguvin. Tuin amasan kanaonu Hahat, naote ho, apenbompi ho, phat ana peu tin, ajou teng le dingdoh um talouvin, khosunga hanang chule vengnom langa ho hijongle, abanin hung kitol soh kei uvin lang, hichu avellimna ho, nulam sandol ho, phat agel kanpi ne. Nulam kahi cheh vang uva insung nulam ho sese in, tuni nikho hin i nulam nu hi ipi kibolpeh le pha dam ti naote ho sese toh kakihouvin. Ahile nulam ahi cheh vanga, nulam chop, nulam chop ahi cheh vanga, ama chop hijat chom in kagel uvin na. Ipi jeh ham tile ama hi achang ahitah jeh hin, i nulam nu hi ipi kibolpeh le lunglhai dam ti hi naote ho toh kakihouvin. Ahile kakihoumo kei uvin ahile, achang ahi jeh hin lungmong sel a jan le achol lhuna thei ding donlak kachohpeh te ti hi kahung kihou lhauvin, Naote ho, panlah na jal in, chu don lam neo khat hi kan chohpi dan ahi. Tuni nikho hin neo khat sei thei jong in sei thei lang. Ve ken in sei u ta ding e na. Ken in sei u ta ding e. Nulam hon, i don kham kham i pi sung vin bol jang hi hen lang jit le ve ai jong le. Nulam ho jouse khat ve ga ding ta diu te. Nulam ho koi koi lam chi chu khat ve ga ding u te. Hung ding dok so kei vo. Nulam sa thang ding si si. Yo si si chu tuna nulam ho hi ven tin le, ahen ho ahung jao jin ha ha di bang pha di sa ka sa in na. Ahen pian neo neo u jin hi, u kai ku le pian pi hin na. Hichi hi, u kon ku ho pian pi hin. Hichi hi ahile, Pu Thangpu ni het soh kei diu, ama cha, ama bou se ai ta. Anything na hi ai le. Ka le kai su, mong ha ma kiti na lun che ji ma kan ko no he. Kan se ve he. Chong, u no vo, u no vo, lim kila che chong. Nang akap na hin, ka lim jang na. He ni lim. Kipam ja je ngan la mai da chu kai ta ve. Na dei ta na na cha na mai ta na. Nei nu le nei pa. Ka, tu tu ju. Hung kila ano, he se se ano hon. Sum chu na chan na naonu va hi chu na mi a. Phat la hi, anom behseh nai le. Thusei u, vaihop dan u, anom lheh jingin, kipah lheh jingin, piang le tuin, sopi u le naote ho, koimacha, en den louva, in lang jon um lou diu. Ibon uva, kam lhei soh kei diu ti chu, avel a kitepna nom hin tin, jongle tucha ho jong, koi le thei thei kipeu tin, phat achai chan gei in, thil lou lou hanang ipi jong, ijakai jouse, pan ihon ilah soh kei diu ti chu, insung mite le, tucha ho koma avel a tepna nom kan nei in tin, ipi jongle tuin, ankong sokhomna dingin, Pa Thangsi in taona, in manpi le ti chu ama phat kan pe ne. Hung kiluidoh, insung mite, pute hon, thei kham kham a hin ding hon. Pakai Pathen, nekhom ding donkhomna ahin. Nangin, nei mapui uva ijakai nei venpui, nei chinpui, nei kaihoi uva. Ijakai bol thei le jo dinga kilom si, bol jou a nei koi nung hin, tuhin, ankong um ding phat chan gei jong, nei lhut kit tah jeh uvin. Nangma Lhagao Theng in kana khu, mopui golvahna a, ankong a nangma tah, ijakai a na pan bangin. Nei panpi uva ahile ka kipa nau hi chamkim ding, ka lunggel ka ngaitona ho jouse hi nei hetpi nauve ti phondohna hi le ni hin. Nangma tah in tua hung kiluidoh ding ankong hi na Lhagao Theng in khompi nei chan ding ahin. Kipa thu sei pumin huhhingpu Pakai u Jesu Christa mina nanga kahung kivopsah u ahi. Amen. Hey, bunya, bunya, chitao, chitao. Kihung nom lou ahi, ya cha. Thu kan sei dia ken na. Tu hon to, nang ni tu hon. Tu hon to, nang ni tu. Be pa to tu hon. Tam ne. Be pa to tu hon to. Thu kan sei di. Ani pa ba ngai. Ai ta sung choi kha lo da min noi si tai ta chu da. Ana pu kon kha hi chu. He. Monu kilhat onna hi, bepa in ape hi, nulam hon. Kipah tah in sanpi u hitai. Chun pa hi, bepa nulam ho. Kibul pa. Be bo. Ka oi na ram. Koi sang pen nam be bo. Langai sang pen ne. Apu, apu lo. Di bungo.